Республикӑра ҫӗр лаптӑкӗсен тата тӗп юсав иртекен объектсен кадастр хакне ҫӗнӗлле палӑртаҫҫӗ. Улшӑнусем пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал кадастр кампанине улшӑнусем кӗртнӗ. Унччен объектсене ятарлӑ организацисем хак панӑ пулсан, халӗ вара ку ӗҫе патшалӑх учрежденийӗсем туса пырӗҫ. Пирӗн республикӑра ку е вӑл объектӑн кадастр хакне Чӑваштехинвентаризаци учреждени палӑртӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыв Президенчӗ кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа налук тӳлес йӗркене пӑхса тухма, унсӑр пуҫне ҫуртсен кадастр хакне палӑртма хушнӑччӗ. Унӑн вара пасар хакӗнчен пысӑк пулмалла мар. Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ку енӗпе ӗҫе аван йӗркеленӗ. Сӑмахран, пӗрремӗш тапхӑрта ҫынсем хӑйсен объектне хакласа деклараци панӑ. Кайран ӑна информаци упракан фонда кӗртеҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен иртӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫынсем Чӑваштехинвентаризацине хӑйсен объекчӗ пирки сӗнӳсемпе асӑрхаттарусем пама пултараҫҫӗ. Ку ӗҫе учреждение ҫитсе патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне паракан портал урлӑ е электронлӑ почтӑпа ҫитерме те май пур.